Москва, по России, хӀинца дӀадоладелла дацара иза, хьалхе дуьйна хьадогӀуш дара иза, ислам дин дуьхьал хилар, ша политики Россия йолу. ХӀинца бусалба нах муха бу? Бусалба нах хӀора дийнахь пхи ламаз деш бу. И ца дича, и бусалба ца хуьлуш. ТӀаккха маьждигаш, масала, хьалоцу вай Москва. Шиъ, кхоъ делахь кхин маьждиг дац цу целла Москва. Юкъа цхьацца наха, цхьацца меттехьа, цхьа тӀехула хьагуш кхин маьждиг ца хуьлу иза. Цхьа чохь ламаз дан меттиг бу я цхьацца, цхьа чоь ю, здание ю, цхьа бахьана леладо-кх. Уьш сносить деш ю цара, хӀара нийсина яций, хӀокху разрешение яций бу. Хьовсаш, бусалба наха дийнахь пхи ламаз деш. Керста нах буй, уьш шарахь цкъа, или шарахь шозза, или 10 шарахь цкъа, цкъа а сон по-разному. Церкве свечка хӀотто боьлху. Ойла еш, шарахь цкъа свечка хӀотто воьду цига, в лучшем случае. А бусалба стаг хӀора дийнахь пхи ламаз деш ву. И бохург хӀун ду? Ша и необходимость ду маьждигашна. Иза чӀогӀа необходимость ю-кх. Хьо миччанхьа нисвелча а ламаз дан меттиг беза хьуна. А вукхунна свечка хӀотто, да, шарахь цкъа хӀотто меттиг хилчахьана, цуьнан проблема яц иза, 50 километр дӀа а вахана шен свечка а хӀоттийна хьавогӀур ву иза. АхӀа, цуьнан деш ду и церковь, хӀора районехь а, хӀора ден куьенехь а и церкваш деш ду. Уьш а пустовать деш ду, цу чу воьдуш стаг вац. Наггахь иза куьене цхьа бабушка, дедушка ден хьан чу догӀучух тера ду цига. Я цига чу лелаш молодёжь яц, я дийнахь пхоьазза богӀуш бац уьш цига. Общем, и ца оьшуш долу церкваш, церкваш кхечу ден. Уьш хьалина а ю, уьш обслуживать еш ю, и церан и жӀараш хьаладиттина ду, массарна хаийтар церковь. А бусалба стаго просто цхьа ламазан чоь йоккху, тӀехула хьала а ца тухуш вай маьждиг дуй. ХӀинца, масала, хӀинца цара и сносить деш йолу и здание гира шуна, тӀехула вообще маьждиг ду, цхьа признак яц, амма и сносить деш ю. ТӀаккха и цхьа агӀо бу. ШолгӀаниг Москва для русских, муха дара иза, Россия для русских, Москва для москвичей бохуша, цхьана шина йоӀана етташ, короче, класс чохь гина хир ю-кх шуна. Лаьтташ учительница ю, зудаберашна йоӀана етташ бу, хьан хетарехь цхьана Узбекистанера белахь, Таджикистанера белахь, цхьана хир бу уьш. Ну, цара билгалдоккхуш дерг хӀун ду? Шайн бусалба нах ца безар, тӀаккха кхечу къомах болу нах ца безар, короче, билгалдоккхуш ду цара. ТӀаккха цу юккъехула за Россию, короче, мы воюем, къаьхьа де, короче, дац, типа, бохуш, хӀора Украинехь шаьш бусалба бу бохуш, леш нах бу. ТӀаккха и ца гуш буй шаьш бац, и ца гуш бац, я ца хууш бац. Цхьаверг ахчан дуьхьа вахана ву, точнее, дукхахберш ахчан дуьхьа бахана бу. Цхьаберш туьрма чуьра дӀабигна бу, цхьаберш туьрма чу духкур ду шу, цига ца гӀа бохуш, иштта, короче, дӀабахийтина бу. Иштта ю-кх вай йолу отношение Россия бусалба нахе. И цо билгалдоккхуш ду шуна. Царна бусалба нах мел беза, царна маьждигаш мел деза. Аренца дац хӀинца особенно. Англехь ду иза, кхуза Европехь ду иза. Кхара хӀун до, и цхьа район юй, Ӏаш болу нах Ӏаш болу район ду. Цигахь бусалба нах мел бу, вуьшта кхин дин лелош болу нах мел бу, хьовсий, майрис деш ду-кх иза хӀинца. Кхуза со волчу гена волча, гена лаьттача дина иза. И церковь посещаемость, и хӀума анализ йой, и хӀинца дукха хьолехь ду, бусалба нахе передать йо-кх цара и церковь, на мечеть переоборудовать деш дац. То есть пустовать деш, эн лаьтташ помещение ю, а бусалба нах алсам бу, ахьа ма-баххара дийнахь пхоьазза ламаз деш бу, тӀаккха рузба деш бу, тӀаккха Ӏийданаш а долу, урокаш массо а оцу маьждиг чохь активно, постоянно хуьлуш ду иза. Иштта и церковьш передать йо-кх цара дац бусалба нахе. Цхьацца ассоциацияшна закрепить еш передать йо-кх цара.